Ok selamat betemu baru ngagai semua subscriber channel YouTube Panggau Libau begulai enggau admin nya Bujang Pegari siga semat selalu. Nyadi diatu kitai betemu ba tampung kedua cerita nyatup tapan belah. Ya tentu kita udah ninga ke tusun ke satu nya neh bedini kitai ngelengka ka ba senentang Sangga ke meda tepa kaki Anjan ke ba jalai seduai tadi ke panga dua nya tak nadai agi tapak kaki Anjan nya daripada Sangga deh. Nyadi diatu kitai nampung iya au aku minta kita nya tadi sama duduk jenuh magang aku nusi kitai jerita nusi kitai tampung kitai nyatu 18 tu ngarap kita teperindang semua. Nyadi beketu ke wai menyadi semua au. Nyadi Anjan ke bejalai ngema babi ke dulu nya tadi deh. Nadai nemu madi iya sangga ke agi jauh udu tinggal di belakang din tadi. Iya ke bejalai ne tadi sigi ngumbai madi iya ke sangga ne tadi tak sigi entudi iya berari belama. Meda utai nyelai nyadi baka nya deh dia sangga nadai entu berunding mayuh. Iya lalu nikal baru ke pun jalai simpang kin. Ati iya tadi nyunyau belabuh enda nyamai wai pengudah meda utai ti nyelai nyadi baka nya deh. Aa kira iya ba pun simpang nya baru dia iya meda amai-amai nadai wai bekau tapak kaki anjan ke titih ke iya ari pun mula tadi deh. Munyi ku aku tadi nya bedala ba tusun ke satu tadi. Anang ke bekau kaki anjan. Bekau kaki iya empu nadai meh dipeda iya ba tanah dia. Nya ga te penyelai iya nyadi. Lama iya ngenung lalu berunding ke utai nyelai nya nyadi tadi deh. Iya lalu bejaku dalam ati kediri. Kada enda tundi antu aku tu pia ku iya bejaku dalam ati kediri. Udah nya tadi deh wai menyadi semua iya lalu beguai nyingkang kaki iya lalu nuju simpang mua ke sepiak kiba laban ingat kita betusun ke satu nya iya masuk ke sepiak kanan deh nyadi diatu iya masuk ke simpang mua sepiak kiba nitih ke bekau kaki anjan ke agi meruan bisi dipeda iya ba tanah dia deh. Bejalai mih tu tadi wai sigi enda ngerindang diri tak ni naka alah penega ria meh bejalai nya tadi. Kira ke enda lama udah nya dia utai ti nyelai nya tadi pan nyadi baru. Sama baka iya ke masuk ngagi simpang mua ke sepiak kiba nya tadi au. Nyadi ke sekali tu nyau pemuas ke bejalai dia deh tenda mukai mukai iya tak tepantu ba pengujung simpang jalai mati nya dinga kita. Ba jalai sepiak kanan tadi, tapak kaki Anjan enggau tapak kaki iya lenyau ba tanah nadai peda iya. Udah nya tadi ba tunga simpang sepiak kiba tu tadi, iya tetap nemu ke jalai mati. Enda patut dui ti jalai mati tadi nadai jalai ne pia iya ti enda tundi antu. Ke nya ke tadi. Udah nya tadi, dia dia nyau ngasai kediri amai bisi ditundi utai ba dalam kampung puang dia wai nya kitai ga nemu neh utai nyelai ke nyadi ke nya sigi nadai utai bukai nundi ke nya. Laban ke sangga tu sigi nemu diri iya tadi laban ke udah diajar madi tuai anjan iya tadi deh. Nyema bisi utai ngachau lebuh ke bejalai ba dalam kampung puang. Tau ke reti iya tesat, dia kitai mesti mulai ke baru mata kitai ke udah kalih kantu nya. Pia ko madi tuai anjan nya tadi eh madi tuai sangga nya tadi. Iya pa lalu ngeleka ke babi ke dema nya tadi lalu dilandih ke ba pun kayu empelai ke bisi ba tisi iya dia deh. Udah nya tadi iya pan lalu ngiga randau ti bisi ba semak iya dia nya tadi. Nyau pemua-mua seketari ngiga randau nya temu tepeda ka randau ke mesai tunjuk jari endu ngagai ke mesai tu nya tadi au. Nyadi randau nya tadi lalu diruntun iya lalu ditetak iya kira bisi pemanjai meniga depa nya tadi kitai mega nemu neh meniga depa neh manjai nya. Nyadi, baka tu ke iya wai menyadi bala semua ambi kita nemu dudi hari ila enti nyema kita bisi bejalai ba sebelah kampung puang tang menyunda ingat tang menyunda mukai-mukai mata kita kalih kantu enda manah burung lalu ngujung kita enti tesat bejalai rembus Dia baru bejalai rembus pulai kia baru mayuh mayuh utai nyadi baka tu au. Nya reti iya kitai nya tadi bisi dikachau utai, ditundi utai dalam kampung nemu kita au nibuh ku nyebut nyemetak endar deh neh. Tau ke ditundi antu kamba ko kitai Iban deh. Nyadi dia sangga lalu ngelung randau nya tadi segala nemu ke tau randau nya gelung segala baka nya tadi. Aa kira umbu umbas iya pemesai alai ulih iya empu ensuruk dalam randau nya tadi. Dia randau ke udah digulung tadi iya pelalu beratika kini penunga mata hari idup. Ingat kita tu au tu amai amai tu utai ke padah ku tu aku sengaja bekunsi ngetu awak kita nemu deh. Nyadi enti kita ke nemu agi aku tu lagi tau kita ngemetul ke engku tu ba baruh komen dia ti nyema engku tu salah au. Iya ngiga dini tunga mata hari idup ambi iya deka ngutai ke randau ke udah digelung inya tadi deh. Udah nya lalu pantap ai siti kayu. Kayu buan ti jurus lalu diujak ke ba jalai endur ke bediri nya tadi. Nyadi laluh randau nya tadi lalu dikena iya nanchang randau ke udah digelung iya tadi. Nemu kita nih diujak siti kayu deh nya nyadi randau gelung tadi kitang iya dia tanchang iya randau kira ke baka nya kayu nya tadi baka nya tanchang laluh randau ti engkah baruh nya tanchang segala baka nya ambi iya lagi ulih ensuruk ke iya. Nyadi pengudah nya tadi, Sangga pan lalu ngambi babi nya lalu ngema babi nya lalu ensuruk ke dalam gelung randau ke udah digelung iya segala enti tadi leh udah mega digantung iya ba pun buah buan ti udah diujak ke ba tengah jalai enti tadi leh. Nitih ke jaku sida ke tuai, antu kamba enda nemu enggau kitai mensia ensuruk ngelung. Randau ke udah digelung kitai gantung kitai nya tadi. Nya alai enti kitai udah ensuruk randau nya tadi dia antu kamba enda tetemu kitai agi lalu kitai deka balu tesat agi laban reti iya kitai nyau udah pulai ke menua asal kitai empu pengudah ensuruk tauka tama ari randau ke udah digaga kitai segala nya tadi. Nya baka nya kiau nitihka pengarap kitai Iban enda ngasal ari dulu kelia enti tekena ke tesat ba dalam kampung puang sigi chara tu meh dikena kitai rembus ngagai menua kitai empu au. Mayuh amat pekara tu udah nyadi. Nyadi aku sengaja bekunsi ke tu awak kita dudi hari ila nemu baka ni chara kita mulaika diri ngagai menua kitai enti kita tesat. Okay. Nyadi ingat ku utai diajar aku tu wai menyadi semua au padah sereta pesan ngagai sida ke bukai nyangka nya agi bisi bedau nemu petua nyelamatka diri tesat ba dalam kampung puang lebuh meh sida ke bejalai tadi au. Nyadi pengudah ke ensuruk randau segala tadi dia sangga lalu bejalai enggau nangka penegak ria pulai ke simpang kin baru. Iya ke bejalai nya tadi nadai malik-malik ke belakang orang menua laban udah tesat deh. Tak ati nyingkang ke mua aja nya tadi nemu kita dalam ati din deh besampi kediri badu deh kachau utai ditundi utai ti enda manah ba dalam kampung puang dia. Besampi kediri ulih pulai sereta datai ngagai menua sida iya empu kin deh. Ai nyau pemuas ke bejalai dia eta nadai ngasai kediri lalu udah datai ba simpang ke endur keterubah masuk tadi. Meda pia tegar agi gia bejalai. Babi ke dema iya nya tadi deh nyau makin lama makin lempung makin lama makin nadai asai nya berat ne tadi. Nyau asai ke ngema utai ngapa utai puang ba berang dia tadi deh laban. Tang sangga tu tadi bedau ka ngetu lalu ngabas babi ke dema belakang nya laban iya ngerumban diri deka rembus ngagi menua sida iya deh. Kira ke nyau pemua mua sika bejalai nya tadi dia ditenda berasai wai. Iya lalu rembus ba siti jalai mati. Lalu pengujung jalai mati nya tadi lalu lurus tunga sepiak kiba dipeda iya. Sangga laban enggai ngerindang diri dai lalu mupuk nitihka jalai nya iya. Kira kena lama udah nya dia ita tepeda ka Anjan benung bejamah amat ngema babi indu nya tadi dipeda Sangga. Iya lalu lurus tunga ke sepiak kiba dipeda iya. Sangga laban enggai ngerindang diri lalu mupuk nitihka jalai nya. Kira kena lama meh udah nya tadi dia ita tepeda ka Anjan benung bejamah amat wai ngema babi indu entari dipeda Sangga. Dia deh Sangga nya nyau asai kena pechaya enda arap ke mata iya empu iya lalu begoi-goi nentu ke nya Anjan tauka ukai. Nyadi baka tu chara iya nentu nya laban iya tadi udah kena kachau utai deh nangi ku ti dipeda nya utai bukai baru ke tadi nya meh nentu ke nya madi iya tauka ukai. Baka tu ke iya. Pama mai deh ka bendar amai dipeda ku nama nang ngetu tuah bai dei pia ku sangga nanya madik nya tadi. Ii nadai nya lama agi deh nadai nya jauh endar deh nya udah ngilah lubok rembai lagi lalu pendai nya dia meka meka endar ga ngetu tu. Pia ku saut Anjan. Ninga munyi nya tadi lantang meh ati sangga wai ninga jaku aka tuai nya reti iya iya enda tesat agi. Laban udah tetemu ke jalai pulai ke rumah sida yakin. Seduai iya ba pendai endur sida ke mandi dia deh jam maya nya kira-kira iya urung pukul 11 pagi baka nya enti jam kitai diatu ku aku nya tadi au. Maya nya nadai orang mandi ba pendai laban nyau ka tengah hari deh. Nyadi Sangga enggau Anjan lalu ngelak ke babi ke dima seduai tadi ba jambatan pendai mandi sida iya dia. Enggau Anjan. Laban babi nya ke besai agi deh. Nyun berenjun jematan nya tadi alai iya ngempas ke babi indu nya tadi ari ke dema nya tadi deh. Peda ko ai wai. Nyun begelumbang alai kena duju guyat tiang jematan alai anjan ngeleka ke babi nya tadi. Engka nyun enda alah nganti sangga ke nulung iya nyambut babi nya ari kema nya tadi meh nya tadi ngingkas ke babi ari berang nya tadi deh. Aa meda utai baka nya sangga enda munyi. Iya lalu belubah ngeleka ke anak babi ke dema nya tadi ke ba jematan dia. Iya enggai ngelak ke babi nya ari berang iya baka ngewanjan tadi laban iya irau ke jematan pendai sida nya tak runtuh tauka geregal papan sida deli tak patah pia ku ati iya. Eih ngetu dulu tu adi nginsap enda lama tu kira kena mulai ke sepuh tu dulu meh. Pia ku Anjan, mai madi biak iya duduk ba baruh pun getah ke enda jauh ari jematan pendai sida dia deh. Aku tu pemai nuan aja. Baik ngetu dulu ngetu ga. Baik lalu mela babi tu bela ga. Pia ku saut orang menua wai saut sangga. Dia seduai iya lalu bela sama nuduk kediri bepun getah dia seraya ke ngulung daun ruku enggau nginsap meh nya tadi. Aa kira enda lama udah nya kira ke bisi ngelima minit baka nya meh seduai udah belelak nyirut kinsap dia. Dia da nyelang tak pansut ari mua simpang ili nyin gana gegana tudah tuai ngema raga ikan ke agi basah-basah nya tadi. Nyadi nyelang tu petunggal enggau sangga enggau anjan. Takah bilik sida mina bentara ke empat pintu aja mua ke ari sepiak kili kin. Nyadi nyelang tu wai peninga semua serambau enggau sangga iya tadi. Sida tunang bakih udu deh baka kitai menya pama deh berumah panjai. Pama nya nyau bela bela sama rambau sigi bakih kiba kanan kitai lebuh ngereja pengawa kelebih lebih agi pengawa betanah tauka ngasu beburu berikan enggau pengawa ke bukai menya baku nubu nya. Dia nyelang tu tadi enda lalu pulai ke rumah kin iya tadi tang iya lalu limpang ke pendai ke iya. Kira ke mandi meresi dili diri dulu meh nya tadi baru iya pulai ke rumah ku anak ati iya deh. Datai iya ba jematan pendai dia, dia nyelang nyau tebamba wai enggau penyu panjung meda utai nadai enda ngemesai-mesai nya nyau gegaring ba jematan pendai dia peda nyelang. Apuu. Parai mati kayau tu. Iya hari ni bah penatai jelu babas mati perut peruti tu. Pia ko Nyelang bejaku kediri. Iya alit ati meda indu babi enggau anak babi nya tak agi dibalu rutan kena ngema seduai menyanak nya tadi. Nyelang berati ke babi indu enggau anak babi nya tadi tenang kebut agi wai udah mati. Gamal gaya babi nya sigi baka gamal. Pemati pengudah kena panjuk dipeda iya. Alai iya nyangka pia laban iya nadai meda bekau tumbuk orang ngena sangkuh ba kerigai babi nya tauka ba rekung babi dua iku nya tadi. Aa nyau pemua muas ke berati ke babi ne tadi deh dia sangga lalu batuk nerekan enda inggar. Kira nanda kediri bisi seduai anjan meh sama enggau nyelang ba pendai dia. Kena madah kediri mereti ne tadi deh. Ninga tak bisi munyi nyawa orang batuk, dia nyelang lalu berumban nyintak nyabur nyintak nyabur chudur mata ti tangkin iya wai. Nyangka ke babi indu ke besai tadi tak agi idup lalu engkuda lagi pia ku anak ati iya. Nyelang tu tadi lalu enda nemu sangga enggau anjan. Ari tadi berati ke iya ulah iya ke ngkila ke ari pun getah tadi. Sangga enggau anjan mina tuchum aja meda ulah nyelang. Nyo. Ngeleka keraga ti dema iya lalu nguji negu babi indu nya ngena kaki iya. Engka tak dikumbai agi idup deh laban ke ninga bisi munyi nerekan baka baus baka nya deh. Dia Sangga lalu nyapa nyelang. Oi buat, ku Sangga. Ila pa ngudi bakih? Pia ku Sangga nanya nyelang nya tadi. Ai ninga bisi orang nanya dia nyelang pelalu ngiga ari ni penatai sangap nyawa orang nya tadi. Nyau pemua mua sika gining-gining nya tadi nya baru iya tepeda ke bakih iya sangga enggau anjan benung dunga-dunga nyandih nyandih manah bepung getah dia seraya ke nyerut insap daun ruku seduai iya. Pei parai meti kayau peruti perut jani seduai dia nya tadi pia iya sapa gempu jani tu. Pia ko nyelang. Nyadi bala pemacha bala peninga semua nyelang tu sigi gaya iya enti bejaku enggau orang ke diambil seorang ke diperuti iya perut. Kekadang nya tadi deh perubuntas mete ke sebut iya tadi pama betemu enggau orang. Nyadi sida serumah dia nadai enda ampit magang kangau ka nya mati kayau kangau ke iya perubuntas magang-magang. Tang orang nadai ngambi ati wai laban nemu iya tadi enggau nyau teleba dah betundi bejaku enggau iya baka nya deh. Ih utai ulih panjuk anjan demalam nya buat. Belelak dulu kami duai tu mulai ke sepuh legi ti udah lantang agi seput legi baru ngintu babi nya. Pia ku Sangga nyaut Nyelang. Ninga munyi nya tadi Nyelang pa lalu nyaut baru. Ih ti seduai agi lelak ngelak ke sida ke derumah din ke legi mela babi tu. Bisi sida ke rumpas-rumpas tubuh din nadai mindah nya tadi deh. Nyah kangau ke ngintu babi kitu legi deh nulung kitai ditu. Pia ku Nyelang. Nyadi, adat kitai Iban kelia dawai menyadi semua enti bisi bulih utai jelu besai baka tu baka babi, kijang tauka rusa. Kitai sigi enda rangka enggau pangan diri sigi bebagi sekayu rumah nya meh kitai magang-magang genap pintu ambi dungkup ke kerat jelu nya tadi deh. Maya nya tadi seninjik bendar ga bala nembiak tadi bisi bemain sebelah tengah laman dia. Nyadi, nyelang palu ngangau ke sida ke nembiak bependai dia. Datai sida nembiak pendai dia dia nyelang ngasuh sida bepadah ke rumah kin. Uji kangau kita barang sapa ke laki ke bisi ayan ba ruai din. Pia ku nyelang. Asuh nurun pendai kitu sida iya enggau ngintu babi ulih panjuk anjan enggau sangga ditu. Pia ku Nyelang tadi madah ke nembiak nama agi deh. Sida ke nembiak lalu belawa pulai ke rumah kin bepadah ke jaku pesan Nyelang nya tadi. Seraya ke nganti sida ke ari rumah nyin tadi nurun ke pendai kia. Sida tiga ke bisi ba pendai dia lalu belabuh ngintu babi nya dulu. Kira kena lama udah nya meh tadi baru sida ari rumah nyin lalu nurun ke pendai kia. Tak ni naka sida ke laki ke agi tinggal ba rumah dia nya tadi. Iya kena mindah ke tanah sehari nya. Nyadi dipandak ke kitai jerita sida ngintu babi entadi deh hari penyu ga malam. Penembu makai malam dia sangga lalu pansut ke ruai betunga enggau sida ke tuai ti bisi beruai dia. Seraya ke ninga sida ke tuai betusi ensera lalu nusui pengingat tuai meh maya nya tadi neh. Kira-kira iya chukup alai endur mulai kediri ke bilik. Dia sida ke bisi beruai tadi pan lalu bela pulai ke ruai dirimpu magang. Nyadi orang kelia wai menyadi semua sida ke laki ke bujang nya sigi nadai tinduk dalam bilik sida iya. Semua enti tinduk di ruai magang-magang. Semadi laki nya ke udah bisi bini baru tinduk ba bilik enggau bini dirimpu. Tak baru asai ngali diri meh tudah sangga tadi lalu lelap mejam ke mata deh. Dia deka mukai-mukai iya tadi lalu bisi bulih kenyap mimpi wai. Nyadi iya tadi mimpi dia padah ke pituai orang siku. Dum sangga ku iya. Nyadi pegila tumu nuan nurun ngabas panjuk nuan. Panjuk nuan tunga ke tebing ai din bisi bulih siku babi tunggal. Nyadi pegila nuan atau enda nuan atau mai sapa-sapa ngabas panjuk nuan nya. Sebedau manuk sebedau jani engkukuk manuk meruik nuan mesti udah nurun datai ba panjuk nuan din. Alai pia dum aku tu tadi bisi utai ka diberi ngagai nuan pagila. Tang ka meda enggau nasib nuan manah tauka enda. Pia ko apai tuai nya madah ngagai sangga dalam mimpi ne tadi deh. Apai tuai nya enda entu ulih dipeda iya enda gamal semina rapas-rapas aja dipeda sangga dalam mimpi. Pengudah apai tuai nya ke bejaku nya tadi, dia sangga paluh dani. Iya tedani nyu alit ati kediri iya meda tudah diri nyu peluh sereta lelak baka ke baru pulai bejalai baka ke baru udah belaban enggau munsuh iya nya tadi. Nemu kita, tubuh iya pedis magang-magang sepi iya lalu peluh iya balat amai dasai ke iya. Tang iya nya tadi semina baru dani tinduk. Nya ga penyelai iya. Kada enda ngayuh ke utai ti balat mimpi aku tu tadi. Pia ku Sangga bejaku kediri sambil nyandih ba ruai dia ngetat kediri ti agi berasai lelak baka ke baru pulai bejalai deh. Mata iya lalu angai tinduk-tinduk wai pengudah ke bulih mimpi ti balat baka nya tadi. Ai Sangga tadi lalu duduk sambil nyandih nginsap sereta ke kena iya ngeregas ke mata iya meh tadi ari ke dani kenyap nya tadi. Nyadi wai bala peninga semua ke meda bala subscriber ke meda diatu benung duduk jenuh tauka benung kita ti benung rindang ninga ka aku betusi kitai jerita. Tusun kedua tu lengka ka aku naka tu dulu au. Senentang sangga ke bisi bulih mimpi dasuh apai tuai ngambi utai deka diberi apai tuai nya ba babi ke detan iya panjuk ba ili din. Nyadi ba tusun ketiga ila kitai deka nemu amat tauka enda utai padah ke mimpi nya tauka sekali sangga nurun ke enda ke ke tanah kin tauka sangga enti enda nyadi nurun ke tanah kin. Nyadi ba tusun ketiga ila kitai deka nemu baka ni ke tampung jerita tu nyadi anak ne ingat betemu kitai Ninting hari Satu enggau ninting hari Tiga au aku mansut ke cherita tu. Tampung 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 iya au. Nyadi jam kitai masa nya endang sigi nadai jam bukai wai sigi nyelinting jam pukul lapan malam. Au ingat ke nya au. Nyadi betemu baru kitai ba video ti deka datai nya tusun ketiga ba channel Panggau Libau nyaja ari aku admin channel Panggau Libau enda ninga sigat semat selalu. Bye bye.